Benz Radio Betawi punya gaya, seleranya siapa aja nih, Abang None. Ini udah mulai rada-rada panas ini. Berarti kalau udah mulai rada-rada panas gini, hati kita pun udah mulai panas. Tapi kalau duit banyak mah adem. Hai, hai. Yang lagi pantengin Benz Radio, kalau pengen lihat muka Cablak, hari ini Cablak lagi live streaming ya di channel YouTube Cablak Macan Kumbang. Hai, ini deh. Jadi lagi channel YouTube Cablak Macan Kumbang nih lagi live. Jangan lupa di subscribe and di like and comment. Wadidaw. Mantun apaan lo toh? Mantun apa orang kagak mantun. Ada Ipul Abijar, mantep Bang Cablak ini. Bang Ipul udah nonton aja. Bang Ipul Abijar. Mudah-mudahan sehat selalu ya, biar tambah berkah. Orang mah kalau udah sehat, biar kata makan sama tai babal doang juga insya Allah ya perut memules. Ya, yang lagi pada makan siang, selamat makan siang dah. Yang belum makan ya makan lah. Ada Bang Nardi Purnama, apa kabar bosku? Baik, baik banget Bang Nardi Purnama. Wadidaw, pokoknya dah hari ini dah. Kan main dah, bukan main dah. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ada Pola Misuhaya, apa di kabar? Sehat ya? Yang ada di daerah sana nih, daerah Ciater Barat. Mudah-mudahan sehat walafiat. Ada Bang Muhammad Siswoyo juga lagi pantengin Best Radio, lagi nonton Cablak. Mudah-mudahan berkah. Hai, dah. Tanggal 8 Bang Cablak nge-MC dong di SK. Kagak, tanggal 8 gua main sama Paski. Ada Sarso Boja, sore Bang, aneh Sarso di Bintaro mau nanya Bang. Tolong dijawab. Apa tolong dijawab ya, nanya apaan ini? Bapak Herlan Wahyudi, ya Paku Jaya Bang Cablak, mudah-mudahan sehat. Mantap Pak Herlan. Duh, upil gue jadi banyak asin upil gue ngapa ya? Upil penyebab upil banyak apa dah? Assalamualaikum, waalaikumsalam. Apa di kabar Bang Cablak? Kirain dangdut doang sama lagu-lagu Benyamin. Ya, kagak danta nih bocah. Kan dengerin radio, ayo dengerin, dengerin. Bang Cablak, saya Rudi Tyler, Jampang Poncol, Kauripan. Salam buat karyawan konveksi jasa jahit sederhana. Buat Bang Cablak yang lumayan gantengnya. Kalau lumayan berarti kan ganteng kagak jelek kagak ya. Sedeng berarti. Bisa wae dah awa-awanya. Sore Cang Cablak, Kusmono di Cipondo sehat Cang. Sehat banget Cang. Mudah-mudahan sehat. Ada Bang Aden Bangka, sore Bang mau tanya, itu pengen punya mulut kayak gitu Bang Cablak gimana caranya? Gampang. Kalau lu pengen punya mulut lebar kayak gua gampang. Lu naik ke atas Monas, terus mulut lu taruhin pancing ya, lu ngungsep ke bawah nyangkut suwe banget lu. Emang kagak ada anta, kita tetap semangat Jis biar bagaimana juga ya. Ada Bang Jajat di Depok. Bang Jajat di Depok lagi nyengir bae Bang Cablak. Iya, kalau nggak nyengir gue bingung. Gue emang lagi nyengir bae, sekali nyemingkem gue pegel. Yang lagi live streaming, ini apa kabar yang lagi live streaming di channel YouTube Cablak Macan Kumbang? Jangan lupa di like, di komen, ya. Hadir Bang dari orang Lampung, sapa dong, siapa nih? Tri Tolok Aal Irawan. Makasih ya. Ada Bang Japang apa nih? Bang Japang Pratama juga lagi nonton live streaming Cablak. Nardi Labujuk Busrak Jombang Rawalele hadir. Mantap. Orang Jombang Rawalele sini nih, dekat stasiun Jurang Mangu. Jurang Mangu. Apa ya? Sudimara. Iya, Sudimara. Sarso Boja, Bang, itu mulut bisa dilakban kagak? Bujuk Busrak, emangnya mulut gua kabel kebakar. Ada Dede Sudirman, Lebak Bulus hadir ya. Assalamualaikum Bang Cablak, Ayu di Sepatan Sulang mau ngikut nimbrung, jadi dengerin aja dari tadi. Oi, ini bocah Sepatan, kagak danta banget ya. Dah budak dangder. Ini siapa nih? Ada Nurul Laila Buns. Bang Cablak salam ya dari saya nih, dari Jagakarsa, salam buat laki aye yang lagi ajak ijig aja di rumah. Berarti kalau laki empok Nurul ajak ijig di rumah, berarti kakinya nginjek tai ayam pada gatel. Ada Agus Priyono, assalamualaikum Bang Cablak, gimana kabar? Sehat, sehat banget sing, sehat banget kita, sehat banget, sehat, sehat ya. Ada Arif RR, sore Bang Cablak, itu topi buat ambil nasi. Maksudnya topi buat nasi gimana tuh? Nah, topi buat ambil nasi, maksudnya buat bayar kali ya. Itu dong. Terus ada lagi nih Bang Cablak Macan Kumbang. Ada Bang JJ Permak, apa kabar? L lagi dengerin. Ini tuh JJ Permak tulisannya L sama G. LG dengerin Bang Cablak sambil begawe katanya nih. JJ Permak, JJ JJ Permak ya. Terus ada siapa lagi nih? Assalamualaikum siang Bang Cablak setengah ganteng. Salam kenal dari Empo Sana. Ada lagu ini. Sana, sana, engkaulah gadis jaga karsa. Posana jaga karsa. Terus ada Bang Rawi, apa kabar ini di Pamulang Timur ya? Bang Rawi Pamulang Timur, sehat ya? Ada siapa lagi nih? Ini tadi udah pada masuk nih, pengen dibacain lagi. Baik di sini, Jis. Assalamualaikum Bang Cablak. Ane ini dari Pardi di Trubus 2. Pondok Cabe lagi dengerin Abang, absen aja Bang. Dari Bang Pardi Trubus 2. Wah gitu aja. Mudah-mudahan sehat. Nah. Terus juga ada Bos Denny Bandar Ayam, apa kabar ini Bos Denny Bandar Ayam yang ada di sono nih di PWRI ya, yang punya PDM Parem, sehat ya. Assalamualaikum Bang Cablak, wadidaw, bujuk dah kita baru absen nih kemarin. Tumbang habis manggul kita. Saban hari pisan mantengin bir radio mulu kita Bang. Mau titip salam buat Empo apa nih, buat Abang sama Empo. Bang Adi sama Bang Fuad sama Pak Yadi yang supir andalan sama Mbak Cynthia. Ditunggu rewardnya ya Mbak, biar semangat dah manggulnya. Lagunya Cinta Sabun Mandi. Ku jual baju celana itu semua demi nyai, aku kerja jadi kuli demi nyai bapak. Kan main dari ujung Parung Bang Cablak mau absen aja nih. Siapa nih ujung Parung ya? Dari ujung Parung siapa ini ya? Orang namanya nih. Oh Ujang, Bang Ujang, Ujang apa kabar? Sehat ya Bang Ujang, Ujang sehat dah Bang Ujang, Ujang. Mudah-mudahan sehat walafiat ini Bang Ujang. Di ujung Parung kata dia, Bang Ujang di ujung Parung. Berarti jauh amat di ujung Parung. Abang Ujang. Sehat ya Bang Ujang, biar tambah barokah dah. Biar pada sehat walafiat. Terus ada lagi nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada Sarma Karmila. Assalamualaikum Bang Cablak. Salam kenal dari orang Selang. Selang kali ya. Ada Ulpianti Waringin Jaya sekitarnya jah Bang Cablak. Mudah-mudahan sehat. Ada Ipul Abijar Nyai apa nih mantan Bang Cablak ya. Hai dah kan wae dah. Kan wae dah bisa wae ini bocah. Terus assalamualaikum Bang Cablak, kirim salam anak-anak grosir Solamitra. Mat siang baik katanya dari Bang Boding Saksena. Biasanya kalau Saksena itu minimal orang India kahe. Yang lagi nonton Cablak di channel YouTube-nya Cablak Macan Kumbang nih lagi live streaming, jangan lupa komen, like, and share begitu ya. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Selamat siang Bang Cablak. Aneh Gilang nih, Ndul. Ya, apa nih? Ngendul mau mantun Bang. Sirih kuning, tembakau laba-laba. Kalau Bang Cablak sakit kuning, obatnya 7 rupa. Hai, kunyit, bawang, serai, sama lengkuas. Lu ngobatin orang sakit kuning apa mepes ikan peda? Kirim salam buat semua tadi lagi pantengin Benz Radio, buat Bang Cablak makasih baik ya. Iya dah. Terus ada lagi nih, assalamualaikum Bang Cablak sehat. Ulpi Waringin Jaya lagunya Bang yang enak tulang rusuk puterin Bang ya. Terus ada lagi nih Bang Cablak, saya Fitrah di Cibubur, salam kenal, salam wadidaw. Kan main dah, bukan main. Terus assalamualaikum, nyimak aja Bang Cablak, Omar di Bogor Kampung Baru Sukaresmi. Sehat ya Bang Omar di Kampung Baru Sukaresmi. Lihat Cablak di channel YouTube-nya Cablak Macan Kumbang. Ya, biar pada kenal muka gua. Ada Robert Wae, apa kabar? Assalamualaikum Bang. Sehat ya Robert Wae nih. Robert Wae, assalamualaikum Bang. Cablak salam dong dari Sragen Gromolong. Lagunya dong, Memori Berkasih. Insya Allah ya. Makasih orang Sragen, mudah-mudahan sehat walafiat. Biar pada berkah ya. Amin. Terus ada lagi nih Bang Nyablak Macan Kumbang, apa di kabar? Empowati nih yang punya kali apa nih? Kali ut apa nih? Lagi dengerin abang aja katanya. Iya Pok, makasih ya Pok. Bang Cablak salam kenal, aneh Tarsa dari Bekasi, Benz Radio mantap. Ada Endang Sadut. Glusur Gunung Sindur hadir Bang Cablak. Ini Bang Endang ya, di Glusur Gunung Sindur, Endang Sadut. Ada Empo Badriah juga, apa kabar Po Badriah? Badriah, Badriah, oh Empo Badriah, toret toreng. Maksud lo? Bang Cablak, wadidaw, Betawi ceplas-ceplos aye buah Badriah yang punya jembatan Serong Blok Rambutan Cipayung Depok ya. Nongol lagi baik lagunya Bang yang enak, pusing pala babi. Hai, dadah. Buat Bang Cablak makasih aja. Ada Bang Kojek juga di Meruyung, apa kabar nih Bang Kojek? Anak-anak Meruyung City. Mudah-mudahan sehat walafiat, sehat. Orang kan kalau udah sehat kan rada-rada enak gitu. Aduh, ini mic apa jadi bau amat sini ya? Biasa kalau mic rada-rada bau gini, biasanya kurang dilap ini. Hai. Siang Bang Cablak, Daniel di pos Bos Bagol. Kirimnya buat Bang Bendot dan Jopak, buat Abang Cablak siang aja dan salam nyosor, baik nyosor ya. Kan main bukan main Bang Man. Ada siapa lagi nih? Uceh di Parakan Pondok Benda Pamulang hadir mantengin Benz Radio Bang Cablak. Buat Bang Ansan Tompel yang punya TPU ya. Buat Bang Tatoy Gendang KKMC, ada Bang Emon MC, Report, Jaki, Iwan, Catrek, Dodoy, Endut, ya. Babe Rabin, semuanya dah. Banyak banget gue nih. Nggak kebanyakan malas baca, gue ngawang-ngawangan orang rokok ya soalnya. Assalamualaikum Bang Cablak, wadidaw, ahai dok. Nyimak nih Bang, salam buat Pak Purnama yang lagi nyetir mobil. Siapa ini orang yang Purnama? Bang Dede Maulana ya? Sehat ya buat Bang Dede Maulana. Amir di Banjaran Pucung Depok, Bang ngoceh mulu itu iler dilap ngapa? Udah gua nggak lap lagi iler, yang ada gue isep lagi, gue serodot gitu. Terus Bang Cablak aneh Enjuy, namanya Enjuy. Kok jadi artis Enjuy? Kita panggil bintang tamu kita. Inilah Enjuy. Dari Enjuy salam kenal, ayo menyenggol buat buat orang kantor wali kota Depok. Ada Mas Iing, Fitri, Robi, Pipit, Rian. Buat Bang Cablak lagunya sendiri baik katanya. Buat Bang Cablak makasih ya. Makasih, makasih, makasih. Terus ada siapa lagi nih? Ada Bang Ubay di Tanah 100. Apa kabar Bang Ubay? Sehat ya orang Tanah 100. Mudah-mudahan sehat ini. Salam katanya buat semua-semua aja. Mantap yang punya Tanah 100 Bang Ubay. Betawi ceplas-ceplos. Assalamualaikum Bang Cablak. Masih yang punya kawasan The Jungle Bogor. Lagunya The Bong Tangis Kehidupan. Kirim buat semua-semua aja. Buat Bang Cablak Mindo, Mindo, Mindo Madang. Hai dadah. Mulut gue pegal juga Jis kalau gini. Assalamualaikum, bawang merah dong lagunya dari manteng ini di bengkel. Wes, biasa ini. Yang punya Ma Eboh Motor Sport, Bang Kiting, apa kabar sama bininya? Yang punya 3 putra ini, Meruyung. Ada siapa nih? Al Yahudin Bojes, apa kabar nih? Hadir dari Kencana Loka BSD. Terus juga ada Muhammad Eka Dermawan, sehat terus Bang Ganteng, sehat alhamdulillah. Ada Muhammad Naurfik, Muhammad Naurfik, salam kenal Bang Cablak. Nyong dari Putra orang Tegal, Blok Singkuk hadir ya. Sehat ya buat Muhammad Nurokik. Salam buat teman-teman Tegal, Madang Karo Endog. Jangan lupa di komen, di subscribe, and di like ya channel YouTube-nya Cablak Macan Kumbang lagi live streaming. Terus siapa lagi nih? Banyak banget ini, banyak banget ini. Nih ada Bang Boy BCL di Ciapus Bogor, langsung mantun dikit Bang. Ada Koboy bawa kentang yang kemarin makan bakso torpedo. Nih Boy BCL datang lagi dengerin Benz Radio. Mantap. Mantap, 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 mantap. Spesial buat FCR Community. Salam kenal Bang Cablak. Ya, dari tadi tuh Muhammad Norik. Ada Dedi Lampung, apa kabar Joy? Juragan Kardus Pondok Cina. Agustiawan, apa kabar Bang Agustiawan ini? Bang Agustiawan, Bang Cablak, lagunya dong. Ada rindu, salamnya aja saya Bejo dari Legok Tangerang. Legok Tangerang. Bang Bejo di Legok Tangerang. Mantap, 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 mantap. Siapa lagi nih? Assalamualaikum Bang Cablak, saya kenal dari Yulianti di Kerawang. Terima kasih. Berarti kalau Yulianti di Kerawang bahasanya Jawa dong ya? Sunda. Sunda. Gua kira Jawa kali. Terus ini banyak banget, Cis, bantuin gua apa baca, Cis. Nah, gua bagi dua lo, tenang. Aye Sari di Jagakarsa yang gua salam wadidaw. Salam buat laki aye yang lagi benerin pancing. Ah, laki kedanta. Pancing dibenerin, kutang bininya tuh benerin tuh. Ada. Bisa baik. Terus juga hadir dari Jabrik Fernando. Jabrik Fernando di Pasar Jombang. Kirim salam buat teman-teman Ereking di Ciputat sekitarnya. Bang Cablak sehat selalu sih. Amin, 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 amin. Emang begitu, harapan kita adalah semuanya harus sehat. Kalau kita semuanya sehat, insya Allah akan tambah barokah begitu. Baju hijau genggang kerawang, bujur basah saya mau iketin. Ada jodoh anak perempuan, tanggap pedangdut biar disenengin. Ilah. Betawi ceplas-ceplos Benz Radio nggak ada matinya nih abang noneng cangcingnya babe. Orang yang paling ganteng se-Benz Radio, yang lain mah jelek semua. Emang apa sih nggak boleh? Sombong amat. Ada Sarso Boja, apa kabar? Sarso Boja, wadidaw. Terus juga dari siapa nih? Ada Muksid Haetami. Assalamualaikum Bang Cablak, salam dari Mang Yaya dari Pamulang. Doain biar rezekinya lancar. Amin, amin. Kalau mau makan, baca bismillah. Sesudah makan, alhamdulillah. Kalau mau kerja, baca bismillah. Seudah bekerja, alhamdulillah. Buset, ini kata Sarso Boja, bang mulutnya bote lancung. Sembarangan lo, mulut gua bote lancung. Orang bote kucing juga. Ah. Nah, buat abang nonen cangcinya babe, ya. Dikit lagi udah menjelang sholat asar, ya. Jadi buat abang nonen cangcinya babe, kita sholat asar dulu, ya, biar tambah barokah hidup kita. Amin, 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 amin. Amin, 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 amin. Mantap, mantap. Benz Radio Betawi punya gaya seleranya siapa aja. Abang noneng cangcingnya babe. Waktunya azan asar untuk 5 wilayah tanah Betawi dan sekitarnya. Terima kasih yang udah pantengin Cablak di live streamingnya. Jangan lupa di komen, subscribe, dan di like ya. Mudah-mudahan sehat walafiat. Amin. Salam wadidaw. Share-share jangan lupa.